بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته, a wa galle a kayfinun ŋa, ku benu ga segumaxun koyini, أن خلقكم, a da xa kuntaga, من تراب, gelli sojuron ŋa, mana a xa haba Adam, a da tuga a taga gelli sojuron ŋa. An ga na hayi, se kebe hakene ke ya na ken ŋa na sahindi na xawondi. Nan caga ɲaana hadamarenmen ŋa ken ga ri ni ɲimen do xotten do hube tana ga di. Haqiqa tunka be ga ra ken ɲa segume ɲa ni kallen palle a wa ŋullini, a wa n kitini an do dingira be ga n xawa a wa ŋallano ŋa. Ti fo nan ciraxun ŋa arjanna ga ni, n be ɲa ga ni ti telenŋontaxun ŋa. ثم إذا أنتم, saga ken palle a xa kun ŋa, بشر, a xa ɲa hadamarenmu ya, تنتشرون, a ga sankini ŋuɲan xotte ɲaxen kamma, ke wa doru, ke wa doru, وهكذا, ma golli bane xarnanta subrene ke a da gollun do kitira kun xa xa gabondi. Soro su ga dingira be a da xa ɲa a xa do no moxo ɲan xawa. Na wuta xa hatayin da xa tage jukun da xa hoho, a xa do no moxo ɲan xawa. Koy ken ko to ga da ko darsundu moxon be. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته, a wa gella kayfinun ŋa ku benu ga segumaxun koyini, أن خلق لكم, a tagandi a xa kundanŋa ni ay gonunti, أن kebe a kana manani kannanŋa بأن. Tahana aya بأن خلقكم. Sasa ayan xa ga بأن خلق ay gonun da ke ɲa takdirun ŋa. A na taganden ɲa a xa kundanŋa ni من أنفسكم, gella xa menu ya, أزواجا, yaxi yaxu ya. A wa gelli a kayfi ɲugo ya, a da xa yaxu yaxun ŋa, a da kun taga xa menu ay. Adama alayhi salatu wassalam, a kagu ɲaxaren ŋa ken ŋa ni Hawawu ya, a da taga bakka yimme saxaban xotten ɲi. وهكذا, o kuttun xa xa be ga ni, o kagumun ni kannan xa xa yi, hadamarenmu ɲa ni xo moxo. A ma ɲa hadamarenmen do wullen ga me yaxini. A ma ɲa xa nanti hadamarenme ɲaxanan ŋa, yigo ɲaxanan ŋa, manna sama ke ɲa yaxi yaxaren ŋa. La, a da ɲa kannan xa xa yi, hadamarenmun do harun xa nta me yaxini, hadamaren duru ɲaana me yaxini. Ken pay nema xore ay, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ken ɲaŋo dangani. A ga ɲi nanti seren ŋa, an na lewran ŋa, an na ken telenŋondi katta, taga hotana, a ga na hadamarenmen ga ye. Ya akhi, ken ni laxo sontaxun ken panŋa, ken ni loxonden ken panŋa hadamarenmen dangani. An ɲi me na mira, a ga na haren ɲa ga nan ken ɲaxen ŋa, haren xoni na kan minna na gi ken ɲe. Bo hadamarenmen xa ga na kombe di. Bo a hando haren ga bari banen kamma, a ga ɲaana moxon be. An ga na tinan na noqu be surondi a xullu yeren ŋa. An ga na tinan na noqu be gemundi a busini yeren ŋa. An ga na tinan na xenxe hakatin be a xasa in jongana, a ga na tin hawa ɲimmen di. A ɲimme a tunu ke be ga kompen di. Idan ken pay ke na fo nan kira xo ɲugo ay. Subhanahu wa ta'ala. وهكذا, an ɲaxen ga na misale da nday ɲogomen xayi. Ken danginten ga na sigande, amma hin kitawa. A ga na siga an kusendi, yaxu ɲemeno ŋo. Parce que an ken pay kalla du bane. Ma ke a he. Idan, o yaxun ŋa ɲi hotana no hadamarenmen ga he. A ɲi ɲaano maxa toran xenpa xenpa ɲe bire ɲimme ra may gemme. Dige mari daxallen maxon ke ŋa mene ken digamen tano. Nxa do yaxun ɲa mani xa ga di taga o yimmeno ay. O di suni bane ɲem. A da Hawawu taga Adamu ya, yaxarun kuttun ŋa ni tagi manu di habanu mani jinŋa. Idan ken pay kene fonnan cira xore ay, tun kanga da ken ɲa hadamarenmun dangana, a ɲimme na hay. Han pay kena, Adam minna na du yambana dangani. Hare ɲa ga na ɲaxen ŋa, a na tullan dangani kan moxo. A na kan ŋullonan dangani kan moxo ga, a na jabellono duyan dangani kan moxo ga. Nxa ɲimme nan payindi katta ɲaxen ŋa, a na turan dangani, na ɲanxina du gemundan dangani, na kalinun katan dangani, na iranciru londan dangani, na soyan dangani, hayindi haren coyinan dangani kan moxo ga. Ha? Hare ɲa ga ɲa ɲaxen ŋa, a soyinan dangani kan moxo ga. Ya axi, ke hayindi katta yere ŋa, ken ni nema xoore ay. Haram mutunte ɲa gana, gana paranda ŋa ni na moxonu yugonu ɲa, nan cuyanda na digamu yugo ɲa, sondomen noxo santa xa cance. An ga tana ɲa kanda ma i ga xara mani soro, i da ke a soro, a inta ken munna daga ke soro. Hayinda an na ken konni haren da ŋa ni kam moxo. Hara an ga na ite haren nan daga manna guma ɲa ɲa na xiti. Daga i bana ne ke da an ga na la han daga. An ga sikki nanti haren da ŋa ni won daga ga daga na wa. Manna nkri be ye walla na guma ɲa na xiti ken palla na daga. Hayinda an ga na itini ken nan daga soro nda an na kona daga ni kam moxo ga ɲa ya ga ɲa ɲa xenga. Koni Allah subhanahu wa ta'ala, a ya ni neman da na ŋa hadamaren men da ŋa ni. Ke nema xoore xoore, amma sere gabe killunta do ke ya. A ɲimme gana simme, an da ɲaxe ŋa a ga konpen noxondi, a ga na masala, a ga na soya, a ga na ho wonda minne ɲa. Na miri nanti a ga ɲinke dan ke yaxe be hakene ke jaxe ɲa ga ɲa palasi ŋa. Hadamaren men do jaxe ɲa ga ɲimme a gani, nda taxunu me kamma kam moxo xa. O masala na kam moxo, o na me hamin kam moxo xa. Nin gundon konna dangani kam moxo, a xa ni gundon konni dangani kam moxo. Nema xoore ha, amma an to maxa ho wonda minne. A no maxa ho hitanaye. A xo yaxarun xa xa ga ɲi hotana no a gi xa yaxini. Balon peti ken ŋa. Kine an maxa ndo kine kebe a xa yiti bane ya. An ga munda moxo be na ɲa ken peti. Balon peti ken ŋa. Amma ŋa ri ga ti jamane ɲugo ya, nanti tubabu ɲugo da hatan minne a xaren tuga, nanti i wullen na kapallen maxo. A ti wulle ke ga kapallen maxo no hatan minne a xare ke tanpiti a baka wullen ŋure. Wullen da xiɲi. Ken xa ɲa xibare tane xadi. Ken ɲa duran balaw tane, ken jamane ya. Ŋa tangande ɲana ti jamane ke toxon ŋa. Bon, a ɲimme na hay, i gondi kagume, o ware me wuri ken ŋa no. Nxa o da me xiɲi wuri, an ga ken mukuwa, hari xiɲinde nda buga do kurunu ken ŋa, ken ta konni. Ken ŋa wa bakari haxatini. Amma o kuruna yede, an ga baka nan to da me xiɲi wuri, o soxi me wuri ken ŋa no, ŋa arno kise, ya Rabbi. O do kagumun nan coxe me arno kise, jamu he. Soxe ke ken beti jamu ya. Idan, ken pay kene nema xoore, Allah subhanahu wa ta'ala ga da ɲa hadamaren men da. Wallahi, uro ke, an ke ɲimmen daga, an ga na ɲa ken pa, an ga na timme ke digame, an ga soyini. An tar ni taxu jama ke di nan tan coyde, mais a ɲimme wa soyini. A ɲimme ga na ɲa ke ke, nan ti taga won pa sotana ga ɲa place ke ya. Insha Allah, ala afiya. Kay finta xoore yo. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, konda ke ɲa. Aya na gallinga da na ta haramun te ɲa ni hadamaren mun na me yaxi. A ga na ta ga me yaxi na, na halake ɲan kandi manin bakadi. O na to kono bane a tanni. A gallinga da na haramina ho nta bakadi. Xa da dingen do dangana. Ke ɲa ni kayfi xoore kene ke tunka be ga da ke ɲa nda yala an ta xawa na bato. Tonŋun ta di. Tonŋun ta di. Digame an tanni, konni tanni. Seren di rawa gollindo men, xa nan tanŋi yaxini, tonŋun ta di. Hadamaren men do kunta me yaxini. An tano few. Shukran. Walakin soro gono a no, halaken ga yan ka kubenu ya. Masalan, hona di i wa jaxun caxallen maxono. Hona di i wa harun caxallen maxono. Xo ga danga Nailul Awtar sharhundi moxon be. Kunni soro Alla ga da halaken ɲan kandi kubenu kamma, a hata jinin tubi. I ga na tubi nan caga do halle, tubi laxe ŋuɲinte ɲani. Amma i ga ma tubi, i ga na kara ke ɲa kamma, balaw ɲani de. Amma dabandi saxalle maxa nan koni, sariya ngumu ɲugono maxa, kebe ga da daban caxalle maxa, o na njikundina daba ke, o na kari. Amma honu maxa, o ni hilli su kalliya. Idan, peut-être ɲa ga ran kallin xibaren di jama yere ŋa wa. An ta toxono peut-être pi ganta kebe di. Hadama me sere be ga yaxaren di, kanŋun di, paren di, kalin toxono. Nan daga haringi ke ɲe tanke ŋa da haren caxalle maxon. Walla yaxaren di, soyen di, muɲen di, jemuy xoore. Sere be ga ɲogontini nan bugu ken go inti malinŋe di. Nan daga jaxangi ke ɲa, tanke ŋa da jaxe saxalle maxo. Halaken peti ke ya. Amma soron kite hubenu ga da ke ɲa. Xo ga danga Nailul Awtar sharhundi moxon be. Balaw ɲani ke ŋa. Idan, wa min ayatihi, a wa gelli a kayfinun ŋa, kayfinu kubenu ga a segumaxon konni, an khalaqa lakum, a tagandi a xa kundaŋani, an ga na laybi, an khalaqa lakum, nanti a tagandi a xa kundaŋani, min anfusikum, gelli a xa yimmenu ya, azwaja, yaxiyaxu ya, litaskunu, kuda a xa kunna maxa fagu, ilayha, katta yaxare ke ya. Idan, Alla da yaxiyaxu ku, a di ɲa hadamarenmun ŋa maniya, a mi ɲa hadamarenmun ŋa nan to di suni bane ŋa, a ma yaxu ɲa ti ke ŋa, manna ga do yaxu ɲa hadamarenmun ŋa, yaxarun xa kinanu ɲa hadamarenmun ŋa, a ɲa ti ke yi. Maxa fakken ga ɲaana moxon be, ten ga ɲaana katta me moxon be. An ke ŋa raga saxa ɲa de, an do kilanda me jaabi no ŋa, an buttin xasante godo tammintan jibandi. A na yirni kandi, madame ŋa ni moxon curonda, an ga na ra, a ga na ti nari. Haran cunante ɲa ga na, an ga na ɲime, an da ra, a na ken bugan. An ga giran coxoran xa, an ga na tongen caxunda, an ga na ri xada, an ga na ŋari xada, an na ɲaxala, an na munguro soxo tongen tampiyen. An ga giri xarlan xa xada, an ga na girino, an ga na ra, an na munguro a su tampiyen. Yaxu ɲa ti ke yi. Litaskunu, kudo axa kunŋa, axa na maxa fagu, ilayha, katta yaxare ke ya. Tunkanda ke a koni. Ay litatma'inna nufusukum ilayha wa taskan. Idan yaxu ga na ɲa maxa fakke ga nta diga, o ku Soninkara yaxunu. Est-ce que combien pour cent a na ɲi maxa fakke ga nta yaxu ke da, an maxa kompendi kundunŋa ta. An ga na o yaxunun pa, an ga ɲini 90%. An ga ɲini yaxare ke na maxa kompe ɲa da, a ta malla ga hoho ɲa, Alla nta xa walla tannin xa maxa fakkindi gamen tanu. An ga na katan kan, an kinna ɲimme ɲa di. Balaw ŋa n kane. An ga na katan kan, yaxare mbure ŋa na n kane. Balaw ɲan de. An koni wadan kan da, Alla nta no ŋa n ga na n xa, an ga na rono no xote ɲan de. Gelli fajira an ga na ti purti. Awa ser ndambe a xa ga na masala ranga, xa san xayde, parce que a ken ta munda xa n canki. Kebe ga ka, a ko, a kane kompenda wa kentu. Ya akhi, yaxun maro ti ke ya, yaxarun nan pahami, yigun kan pahami. Yaxulli ti kan na ŋa maxa fakken na ɲa. O nan tenku katta me ya. Yaxulli ti ke yi. Amma yaxaru ɲugonu, i taxunu, i goni danga digamu ta, koyi, o xara moxo ko ga koni moxo me Hausa ɲani babu, babu, kenta yere, kenta yere. I goni danga seye ta ke yani. Ɲaxamen nta yere, iraxaten nta yere, heto a taden nta yere, lemunun danken nta yere. A goni ken nta yere, an na ke bane a mukanta gondi. An da ga digamu su a ga soyi su ken nta yere, ken nta yere. Ay hotinda ti ke ɲi wasana ɲa ya, i da yaxari mbure go yaxi. A ti tasu i ga na ra, a na ti i da 15 000 wutu jenaba maxa, fanta imme xa, xa i daga ke xa wuta maxa. A ta toxo ke ɲa, a ti lagaru i taga imme ma imme a ra su sa a ti sarba, 15 000 pour fanta, 15 000 pour jena. A ta da taga in cusa, a ti gari ga toxo sikina, i wuya, i go gore ke. I ti ken ta golli ɲaana ma i ga na yirini. A ɲa ko nan la ke ɲa di, ken bugunu, a ɲi lay sigindini taga ɲa go pala kina xara. I me na xara na kita mina, an ta xa konni da, a ti na taga in pay. A ta lagaru i da yaxare ke wara. A ti yaxaru hillani, i ga dépense be toxi maxa. Bane ke xalle, i warni na kuttu ɲa maxa. Haxatuni do ho gamari me bane ke xallu kuttun kinniya. A tin xa ke lagaru a ni sigindini taga ɲa nan ta xara. Koni nden taxa surono kita. Ya akhi, ken ni balaw ɲa yi. An kan daga ɲimmen ti tuba kandi kendi wa. Walla an ke lanta hartina ɲa kendo, a na ɲa fitina tanay. An ga na hay sankute, an ga ma hay bone. Itan maxa fakken na minda ko yaxunun noxondi. Manga kananda ɲaxen na masala digamu yigo na ɲimme an kanna na kun kona dangani yimme. An ga ɲini yaxarun ŋa kanna yugu yugonu, yugonu kanna yaxaru yugonu. Problème na karo ku illu soy. Hona da ga ɲini problème na yugon bane yaxare ŋa mundi masalan xa digame ranta konni. Yugon xa hatuna xa mundi masala digame ranta ko ho ɲana maxa balaw ɲayi. Ken peti jamuy de. Ma yaxarun nan cage do halle ya, yaxun ɲa ti kannan xaxay maxa fakke, yaxun manan peti kapallen maxo ke bane. Sakallen maxo ke bane, ken bane ti. Manna yugo ŋa na killun xaxa, an na ken tenkunda, na killun maxa faga. A do tampe be gar na mungundi ken ŋa, a do sondon xasa be gar na ken ɲanxi bakay. Yaxun manan ni ke ay. Ken ŋa, ande kapallen maxo bane, ken nan no, ken ni milti dantanton xibare ɲa, walla ler dantanton xibare ɲa ni ken ŋo. Amma yaxare, an na ɲaxen nan taxu nan masala, na xa gundura hin koni me dangani, ken nan pasan dangani, hi gabe, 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 gabe ya. Amma yaxunu lenkutten koya di wa, ke maxa fakke wa noxondi wa, ken ɲa ni to a na ɲuga ti ke kuna ti Alla, yaxun ŋa ɲa ti sababu be, ken ta xo maxa. Yaxun ɲa ti kannan xaxay maxa fakke. Tora be ga nan kita an ga na ri kanda, an ga na maɲon ŋa ra, a na ken xiba kan condomen ŋa. Xa maɲon do yimbin kuman cuwani bane an ken maxa. Arno kiske ŋa ya Rabbi. Amma o nta tu o ga rono noqu be. Yala jarajinna yaxaru ɲa mana yugu ɲa o nta tu o ga rono noqu be. Hona tinana yaxaru ɲa honu na tana yugu ɲa. Yaxaru mbure ga fu be maxa tinana yaxaru ɲa. Yugu bure ga yaxare be xa maxa ken xasini mani. Ken bire ŋa sun cance, yugu nan cance, yaxaru nan cance, yaxullo ti kannan xaxay, yere a ma ti kudo ɲa me sakallen maxo de, a ti litaskunu, kudo a xa kunna maxa fagu, ilayha katta yaxare ke ya. A xa do problème be ga na ri, a xa do yaxare ke ga na me ŋara, an na munguro ke ŋa, an na tuma ŋa n kore noxon. Xa ga na ɲa an ga an kande haxatin be joten na ɲimmendi ken paxati ɲe. An ga an kande an na kannen na ɲimmendi ken paxati ɲe. Aha, kan nan tana. An ken tenkunu minna, bitigi noxondi wa? Mande ga na tenku minna, misidundi. Ken o kunta misidi, o kunta ken canci kinnanŋa, o misidundi. Ken place. Idan yaxun mana ni maxa fakke ɲa, yugu ɲugonu xa gari kandi tay do manxanŋe ɲallini fitinan tanne. Gella ga kallaxenŋa kancu butunŋo kutini, ki xa ma koni de. Gella ga kallaxenŋa be su a tu nanti sere hayrini kadi. A su butun kutunte ɲeni. Idan yaxu ɲa ti ke yi, maxa fakken na ɲa. Amma force nde be go moxo Soninkara ken nta gemme de. Na yugon force nanti manda yaxare ɲaxi walla na yaxare force ma yugo. Karabande nta yaxu di. Karabande nta yaxu di. O warna xara, inshallah, risala noxondi nanti, a gemme haben da, alle ɲaxarin kuso, an na karaba. O warne, ho sahante heti, an ta gemme karabande nta yaxu di, yaxun ni xanu ɲa yi. Yugo da yaxare su, inda yaxini me, me ɲime munda. Ŋa digame konnere, ŋa tu, digame ke a xotono sere gabe kamma, amma tonŋun ta toxono ŋa. An ŋa igu gabe ŋalla, walla an ŋa yaxarin gabe ŋalla, a daga na yaxare yugo wutu, nanti ken na liŋi ke da yire ɲugon na yaxi. Alle ɲugo ɲaga yaxi na wara ni lungu mundu ke. Bannan ke ŋa tina nan ke lungu ɲaxi. Nke mana ŋa, mais an ke lungu, est-ce que ke ŋa ɲani ke lungu yi wa? Mpa bana ŋa ɲimme na lungu ɲaxi, mais est-ce que lungu ke ɲani ke lungu yi wa? Sere ŋa nta sere be munda, an ga na ti kun na ɲa bana a ro duna jahannaba noxondi. Ken be hay kene ke, ken ɲa ŋare Soninkara. A ŋare a few few. Kota yaxare gori katti ŋa tinnan cahire men nan ta ɲa kamma ko xa, i ke di gira ɲi golle me ɲa wutu kelemine, laxente, digiɲanta yana kunda na kunda da koni tan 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 duguta. Nti, bo, nti allimani, tinni ire ɲe, ire me ke giri nan jada. Nti ma tina mun tan da digan cire koni sumpu diga me alingi ndan dindaro. Nti n kamma o kuna ke konturu ɲe de. N ken ta xanjono ke di de. Ani meli ŋun mundu. Islami yaxare a na mundu a linŋu ŋa ni kebe a ɲeme. Xa nan ta an ke linŋu, nti ma an ke nta yaxini, an ka inde de, an nan paxuto, an ke nta yaxini. An ke nan ta kompendi. Ke yonkinta ke mundu, an ga na kullo kompo banandi, yala jamu ayre ŋa wa. Xanu e wano ŋa, digan cira konni no ŋa wa. Maxa ken dabariya. Et puis ken ɲa xo est-ce que a wa dumene, sere ŋa nta sere be munda. Yugo ŋa nta yaxare be munda, ti ken na ɲa maxa kompe noxondi, est-ce que a wa dumene? Bo kebe hay kene ke mona hami a force nden ta yaxu di. Amma na mayi a batu an na sunta xuncu kawmante ɲara, mais a linŋu nan ta na ken ɲaxi, ken peti sarana baten ken panga. An paba nan paba ye a batu an na sure ɲanda, an ken na ken golle ɲugo, a kitara golle ɲugo a na ŋa, amma nanti ma linŋu an na ken ɲa yaxi, ken peti sarana baten ɲugo. Yaxun ni a ga ga liŋi me da ke an koni. Hari faren na kan nan xa ga konni sere be nda xare munda an da ŋari hana wa. Faren da ka ko sey banunda. A ra kan saba tir nanti hamma wa munda hana wa. Walla an paba munda wa. A ti nan da yaxare ŋari hana wa. A ti ho daga ni daga hayde. Ansar nu honne ya gonde. Nxa ma ta amma da an paba da ŋari hana wa. Ma ke koni o. Idan amanan peta an nan daga batara ɲaxare xa, amma da an paba ganta kebe xibaren do, o ma ta an nan daga ken xa. Parce que hora tine est-ce que sere ma da an paba nta tan na ɲaxe ŋara ŋa walla. O na ti naam, a wa no ŋa. Abdullah ibn Umar, Umaru tani yaxe ŋara. Umaru ga tani yaxe ŋara, Abdullah ma ga dunge. Umaru daga moxon ko faren dangani, faren ta Abdullah dangani, a ta an paba digan xannen batu, a ɲaxe ke wara. Abdullah da yaxare ke wara. Ibrahim xa alayhi salatu wassalam, a ti Ismailu ni yaxe ŋara, xa ga da wara. Hori kati Imamu Ahmadu, a ti Imamu Ahmadu, i ke sarananti ni yaxe ŋara, a ta ɲaxen toxandu maxa. An ne surontaxu ɲan carananda. A ti Imamu Umaru ma ti Abdullahi ni yaxe ŋara, faren ga tana wara, a tan ken paba do Umaru an bana wa. Allan kanne be ga Umaru di ken ŋa ken paba di wa. Ho daga kacce binte me xa ga da jaabi ke ɲa moxo de. Idan hube ga na ro kuy sasa. Nanti sarananti ni yaxe ŋara, o na tirna a tan na wara do mani. Illa kapana ɲani wa, sallambali ɲani wa, bidangume ani wa, a na loxono a wa. A ga na ti ku he wa ti na ɲaxen toxo maxa, an ne hisurontaxu ɲan carano dangani. Maxa wara de. Amma batan nan paba tan ne hisurontaxu ɲi da, amma madamu toxo kompendi. Intaha. Parce que a ho gabe an na ɲina ta di i kere loxonta gemme. A di i kere loxonta gemme. Awa, a do karsa nta gemme, karsa ga di ke daro ke kadi moxon be. Nxa ya, karsa yaxen ta hayini ho hoy ke kadi. A ya kinani wa. Ay gona an na ɲini ke ɲe, ti ke men jan ɲaxare go ka ke noxondi no. Ire ɲugo ke yaxen ta ken payini ho hoy. An ga ɲi le ɲugo ke yaxen ga daronden cukki ya ke ɲimme, nxa men jan ɲaxare. Tanti ke xana num payini ho hoy, a ke ɲana gan xawa walle. Hi sorontaxu ɲamma dangani, a da n paba, an na ɲaxen toxandu maxa gana yere ɲi. A ti nan to wal sere walla xatantaxu yi. Alla xalle ɲa no ga na ray kotan be o na bakko do Alla naxa. Force heti yaxu ya. Sere man tan karabana nallo yaxu de, an paban tan karabana nallo yaxunde. Yaxu ken ni xanu ɲe, hube ga nta liŋa nda maxa ra yaxundi. An ga na ra de, an ni misunŋa kane de. Gelli sasa. Nda to a na ɲugo ŋari kota i da xiri ti a yaxu yugo tappa. I ga ta tappa i ta xa digamen ŋa. Ba a wa sera nan ti yugo kenta yaxare ke munda. A ti kera kenta ke yaxu xibaren di ha. I ti mane a ti yugo nta yaxare munda. I ti a kinne, a kinne ya. Ke kadera ke ɲando kusara wa. O ko ama ken cara wa. A ga ma ke yaxa di masu daga na i da ɲa ken tonin kandirei. Ta ga ma yaxare ke yaxa di masu baka kandiya. I di kini megno. Yugo nda golle tara yaxaren ŋa. Sere ma ti na yaxu mugandi o. A ga kumay. A da katu a na kambo kusu jugo hana. I da yaxu mugandi. A? Balon kasa kuyiwa. Awa hakene kunda ho horanta hamini. Har bane ranta hamini. Ke force nta ɲaxo hakene no ŋa na soron force ni kini mey, an ga ɲini sunta me munda walla an ga ɲini bane nta me munda. A balon xoro de, dingiranu ɲugonu ya, yaxare yugo da koni ho dangana, a kamanga da kin dangana, har na junubu xa fare ɲo su ko mantenda. Yaxare ke engagé ya na ɲille jeni na ti ga di kini go be haba tugunere me ɲani inta munda i ti nta yaxu mbugandini. Donc i ga wi go be munda wara ga na jeni da batte. A jare ke wa. Amma i maxa sarna bate an ken panni ke ay. Amma ga ti yaxare be ke ɲa yaxi, an paba ga ti ke be ke yaxi ya. Sarna bate a ke kane. Yaxun ni xanoy ɲe, xanoy ga ntano on dangay. Allah subhanahu wa ta'ala har na suko. Litaskunu, kudo axa kunnanten ku ke ɲani maxa fakke ke ya. Kudo axa na maxa fagu ilayha katta yaxare ke ya. Wa ja'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ɲaŋondindi, baynakum, axa kundo me naxane yaxun noxondi, mawaddatan, xanuyenŋa, wa rahmatan, a do hinnenŋa. Idan yaxu ku sikki ganta de nuxusu yangan xate ɲani. Yaxu ku sikki ganta no yangan xate ɲani. Maxa fakken ta di mana an ga na ɲaxen ŋara an ta sewono an da nde dugamuna an butten gilli bane a ta na an ga buttin xasana. Hillande xanoyen ta nda ɲaxen naxa mawadda. Sikkandi hinne xa nta nda ɲaxen naxa. I gonu yaqqen ga na watu maga konta nanti a yan kara yimme de i na hotana yaxe. Ken cinu mani force nde ke wa. A? Ku sikki ganta yaxu su de. Lenɲaxarun gumu, lenɲugun gumu, xa maxa ro force nde di de. I ga me munda xa di kini me, i ganta me munda xa maxa xa duro problème ndi. Ku be no Alla ga di jarabi ti ke yaxun dambe ne, o do a na ri na sabaru kiniya. Parce que o kunta tino o do a na yaxun bugu de. O do a na ri na sabarun kino diya. Yaxare an maxa kompe nda nta munda, walla kiniya xume nan xa maxa kompe nda nta munda. Bala unta xa sayo. Parce que an ga nta sere be munda ga deben kara tana haxa tuna na ga me ŋalla. A ga ra sine ɲana mi an ga na la haxa nta me ŋalla. An da kan noxo ɲimme a di ŋa na toxin kompen de. Amma an do kena me maxa kompen noxo ɲa di kisira so antay. Har an ga nta munda na ŋari fo kan na ŋariya. Idan ke force nde. Maxa fakken tano, xanoyen tano ŋa, hinnen tano ŋa, yaxulli ti hinne ɲe. Sere ŋa nta hinne ni yaxo ŋa, mais est-ce que may na hana to xeɲi me no ŋa kita? Ku sikki mona ko a mundu sado ga tino wa lemunun tigini mey, walla wa force ɲana sere go di yaxu do hube tana. Xor kati ŋa da yaxu go xibaren ko anti ken xawa bakka. A ti ti to ananta ke digame konni. Nti maniya. A xene tan, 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 tan. Nta mati yugo nta yaxare munda, yaxare nta yugo munda. A ti a bo nda téléphone ŋutu ndi suxiri. Nda yugo mpana yaxare, a ti ke yaxare har sere be ga munda, i nta munda. Nda yaxaren xiri, a ga ntini na me seda. Bo nta n kentino kuna ku ka kuma me kammo. Ha? Est-ce que wajibi ɲani kundu? Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'atihi. Ha? Inda sankime ke yugo na yaxarin tire tana kita, ke yaxare xana yugu sire tana kita, a ma ɲame wa? Ku benu ga me munda. Warni yere ho su ga di sagaranda na way. Ke yugo nta ke yaxare munda, amma ho ga na kita, i ga n paxa da ke kita, i bere ɲi bonno. A na ke moxo di. Ken palle tun kanti, inna fi dhalika, haqiqa wa ken koni hodi, la ayatin, kayfinu ya, li qawmin, soro dangani, yatafakkaruna, soro ku benu ga simmene. Awa ku koni honu di kayfi xoru ya, Alla no ya kunɲo o yimmenu ya, nan cage xadi na tenko ndo maxa faka ɲa o dangani kato ya kunŋa, na xanu ɲo do ya kunnaxa, na hinne ɲo do ya kunnaxa, haqiqa kayfi xoore ya hakeni ku noxondi. An ga na hay tasa sado, a yaxare go a nuxu yugo, amma ŋari abada. Amma inda xibaren ko nande ke yaxare ke nuxu yaxarin ciri. An ga ɲina amma ŋari, amma haba ŋari. Kota bana na daga na yaxare ke ŋari, an na xusanta xa xanu. An na xare ke yaxi maxa fakke na randa naxa. An na xare ke yaxi hinne na randa naxa. An na xare ke yaxi xanu na randa naxa. Yaxu ga ha kitte min naxa. Amma bane ke gane xa. Jambando gare nduro ɲana kendi, jeniye. Jambando gare, jene ndaga na ku hilli bane a kamma. Yaxaren ga ho ko ni gondana, a do ho a garna. Jambante garante. I gon kaga honda minno ko ni yaxaren da garna. A na jambana bane a tanni. Amma ku sikki kitte kannan kaga diyaxu. An ke la ɲana ma yaxare sungare, yaxare go a dingire go a ma ŋari. I nan xiri ke yaxare kenu xo a kinna ŋa na ti bo ŋa na ŋari, an ŋa na ŋari. An na xanu. An na xanu dinan tando soro benu ga sare me kamma. An na hinne dinan tando soro benu ga sare me kamma. An na hinne haran ko hono ŋene ho ko na dangana an ti na xan pate dubane. Be suni mewtu. An ken ta ke moxo ndambe de wa ɲa kullo kono. Ma ken ta no a. Ke kitte yaxun bana de. Idan na koy xadi nanti yaxu simme ɲana dumandi. Yaxu gabe ano ŋa, i garno kota me ro xano ɲa kamma me xano ken ta jidini. Xasu dantantin xibare ɲani. Simme ken bana na yaxun dumandini. An ɲaxe ŋa yaxare nga be kina kompendi. Yaxare ke simmene yaxun lo moxonu ɲeyi, a na taxi kina maxa. An ɲaxe ŋa yugu gabe xa yaxare nga be a kompenda xa simmene yaxun lo moxonu a do sumpa do hube tana, a ga taxuna maxa, ken ŋa nde xano ɲe kewce ken dalla ga dangi. Idan simme ganta yaxu sudi, yaxu su gani lunŋe bane a tanni simmen xibare ganta da anta dumene. Ma ku siɲino naxatandin na ɲa timma do ŋa kenne kanna ŋa yaxu simme ɲana dumande. Warna Alla ti kayfi gabe ana kudi konu dangani soro benu gani simmano ŋa taxasano ŋani. Amma kebe hakkene ke hono hakerono hutti katte ŋa yanundi ke xoni mari de. Ke mari de. Wala ay gono an ŋani ŋari. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Kenta di hutti katte ŋa yanu kenta di. Wonda ga. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم. نعم. إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته، awa gelli a kayfinun ŋa ku benu ga segumaxun koyini, خلق السماوات، kanpato ɲeri taganden ŋa, والأرض، a do ŋuɲe. Kanpato ɲeri, ŋuɲanpato ɲeri, kollani tagana ma kollani menun tagana. Alla i menun tagana wa? Ma hara ɲimme tampinna, gaɲa ho Alla nte i menun tagana. Gajaɲo kuy gonun tano i gi dabarni na sandundo honu ɲi kamma, Alla garunni kannan xaxay ni karaba kanonŋa. Masalan, Asie jamane go ŋa tangande ɲana ti jamane ke toxonŋa. Sasa i hin kiɲe kannan xaxa étage kamma, nan caga soxe ɲana étage kamma. I na duran dabarniya. Asie jamane go xoni. Hari ŋa na toxon ko basunta tay, Yabani ane. Yabani xoni. Awa ku ŋa tin noxu be da Japon. Arabu na ti al Yabani. Iyani. Na soxe ɲa kompen kamma xoni. Nxa wa ɲana xo ŋuɲe ke moxon ba. Ku benu ga soxene i tuyinto ɲani. Axa gan xa ku benu soxono. Parce que i ga na dabari, i na a kamma ke dabari na ɲimundo woynu lagarno haqqe be di. Na tiyen xotondi ti ke ŋa i wa soxo ɲana. Batara an poyinu yugonu, naxun poyinu. Amma ŋuɲe ke xalle lanta ɲana nonŋa de. Ken digamen ta nonŋa. Idan, i da ken ɲa ko ti sasa ti wa ken xa dabarni. Ta ho baka tawoyen ŋa, kompen kamma tawoyen ŋa. A na yi noxon ta tawono, et puis économie nxa di xadi. Parce que sado ke ŋuɲan bira bi ca bono xa fu i na tagande, soxe ɲanon kamma dubane. Idan kayfi xore hay tunka be gara kammundo ŋuɲen taga, a ga ndo su taga no tigi kummen do na mani ɲana. A na ɲi, a ma ŋuɲe ke dabari kundo ga, o ga kamma. Aha, kammu ke xa ganda ɲa, badaw do gungoye ɲagame xa do na mani bakadi. Walla haxatu su kammu ke ga yimbe ɲa yerindino kamma, o na mani bakadi. Idan ken pay nema xore ay. واختلاف ألسنتكم، a da xa nenun xa xa soxe, ken xa xa gelli a kayfinu ɲe. Nenun ni kanna ŋa yere mana xannu, a xa xannu me soxe. Ke ya soninken konni, ke ya hulanen konni, ke ya bambaran konni, ke ya arabun xannen konni, ke ya ingilisin konni, ke ya ube tana konni. Konda ke ɲa, Allah subhanahu wa ta'ala ni ke ya. I ti da honu ka huma me ya, ni wara me kamma har ku benu ga yiganden kinne, i nda daga i nta sene nonŋa. Ti i na kati na xankurun bakire duna di, i su mumu. I su mumu nonŋa. Wa hakada, ke xa ga di, Rusiya, koye ke noxondi, yani, hoy ke kota, sibiti ke kota. Lemine ɲugane, aw ŋa sino karagiya. Amma a ga sare famin cu gemo a na wara wullu ɲana xa wullu karagi. A do wullu ku a na me kamma tan, a do serenta hoya. Lemine ke wullen ŋa moxon be a na kundu ɲi. I nda la ha ɲige i na yiganden ca xaji, i na yiganden ca nkinu ŋuɲe ɲa da ga yigene. Lemine ke wullen ŋa moxon be tanni. An ta siran digame sutu, a na wullu ɲaana ga. I taxalle ma yugo an buga seda, ken ga daga moxon koni, hukuma ndangani, gouvernement ndangani, gouvernement li na lemine ke wutu. Télévision nda bugandi, journal nu noxondi, a bito mani me baka, nga hamana har daru ɲayna bugandi, Al Jazeera nu ɲu sununga, ɲayna lemine ke bugandi. An ta digame sumu ku, ullenga moxon be tana kunu ya xoro wullu karagi a naxa. Amma gouvernement nda lemine ke wutu na soron xa xaraga nanti 8 juillet ne gan xawa ɲana moxon be. Lemine ke xoni. Idan, nta tu i da toxono ŋa a na wullin xanne ɲa mugu mi da warano a na kebe mugu. Balon peti ke ya. Sere ŋa ma tongondi ti Alla wa ho honda minne ɲana. Idan, a da xa nonun, a xa nenu mana, a do a xa xannun xa xa soxe, ke a kene gella kayfinu ɲugo ay. Ay wonu ŋa tini a digamu ne re, ay xannun ga soxe me de, ti a Alla da Adama xanne ɲa mondo de, kundu do, konda ken koni dangani ya. Konda xa monden pi koni dangani. Alla ti ke an da ɲa kayfi an ke ŋa tini ti xanne mondo do ho. Sere su ga tini an dangana, an ga na ŋari xanne ŋa gabo duna da, a sabun kite ke a di garante ɲana kamaŋa. Ma harti diga lampunten de. A tonŋunta de few. Tonŋunta de ajira to. Garante ɲana kamaŋa. A Alla meti da ɲa kayfiya. An ken ti ay ta da Adama xanne ɲa mondo. A ga mondo na sigan ɲa tadiwa. Ma ga xanne mondo nan xa xa ɲino ŋa. Kuni hinu ay hakiranten taxa wa hammini ti koy. Ay gonu maxa dinan ken panni koy. A ga ɲi dinan ŋa ɲi koy, sahabanu ɲi faren tirindinay. Faren ɲi me ɲa ko na gama ko su, Alla ɲi sahabanun karabana i ga tirindini moxon be. Amma sahabanun ma ke tirindi tonŋondi tay. Kayfi ko ani ke Alla ga da ɲa da xannen gabondi. Jamanu ɲugonu kamo sikki tandume xanne ŋa ɲi noxo Niziranu dimenu. Nizira kamo sikki do tandume xanne me wano ŋa. A kamo sikki tandume xanne ŋa hamana ke ŋa Nizira. Kebe tuyinte ŋa ɲogondi. Idan mantanana Alla kayfi xore ani key. Est-ce que duna su ga ɲi xambane ɲara ɲi gemme wa? Ne mana gara xannun gabondi kundu. Kubenu ga gilli gara gana taxo azino ŋa. Afrique ŋa sana be gana ra anta xanne muku. I na xanni de ande ɲando sina wanna ga. Iri i maxa wo jonkon kita. Duna su ga ɲi sene xambane ndanke ŋa wallin ke do sere naxa wa. Ne ma ɲani ke ŋa, kubenu ŋa mutarajimaxu ŋa, ay ga tradition ŋa sorondo xannu tana naxa. Ne ma xore ani, n gara sasa na giri na daga Abu Dhabi, Imarati. Kubenu ga ni wa sino, i Arabun xannen ken panne kayfa suqi. I Arabun xannen ken panni ke. Na daga katta commerce ŋa, na te wando kilanu ŋarni. A na te wa bismillah, na koni kilanu ŋa daga na xa tunca xa nintu gana ke haqqay de. Na daga i na Soninkan xan xore ke koni, na koni Arabun xannen di, ke xa na Arabun xan xanne be ko. Na kira Soninkan xore ni, nin koren birandi hon kita. Duna su ga ɲa Arabun xanne ɲa ko nin ke ho kitere ŋa wa. A da illa xadi duna su ga ɲi xambane ɲa ko ni gundo wa ɲana di xadi wa. Gundo nta xa ɲana di mene. Xa da xannun gabondi a gundonu ŋa ɲana me haminu ŋa ɲana. Gajaŋu yugo ɲana o su ga ne xambane ɲa ko non da taxu me kamma o ra nta gemme. Xa Allah subhanahu wa ta'ala da xannen gabondi. An ke ŋa na ke ko na ŋa na ko ti gajaŋe ɲen ke be ga xanne ke tradition o, n ke na ko ni na surondi. An na konta na ta ha. An xa na ho bure tana ko na ko ni na surondi. Suru hulla ga ɲana sorondo me na xane moxon be. Ke suni nema xore ay. Est-ce que hay kene saxanu kudu moxon be o ro jatigunu ndo hoynu. I wo téléphone xillo wa wutu nan ce Soninkan xanne ke de. Est-ce que a su ga ɲi xambane ɲa wa gemme wa? A i ra in ke do jatigin xilli sasa kundu digame gano ŋa nta mundana muku. I nin xiri téléphone ŋa o na su koni tan tan tan. An da ti manni na ti n frère yugano ɲime kuɲina, a ma ɲeme no wa? A moxo tay wa? Nxa a ga ɲoga kebe su konno kanundi ga ɲamu kuga. Honnu benu gano i ga honne muko o hari i ga haxati ŋa xande i ga nanti na digan xoro ɲa konna xa dangani. Walla nanti a na kunda, a na kunda, a na kunda. Alla da sutura ɲa da xannen gabondi. O ku xa be hakkene ka ŋa sete hayo jamya gume go halla nan ka anta muku be gani. An kan kona kuruna xa daga nan da ke ɲa na xalisin kina xa sanqime. Hanke mara di ho mara da ye di junubun nan canqime. Ma kenta ɲana. An na daga nuku yimme a na tandanga nan ta hotu gundun ke ɲana ŋa kopeto. Mana gundun ke ɲana ŋa nta hotu. A an kan maxa da digame a koni kundun ŋa an na daga n xa ŋa na wure tugo. Hanke ɲana no ŋa. Idan nema ɲana Alla ga da xannu ku gabondi. Ken peti hotana ya xanne monde do xanne ho susande suntano ŋa. Idan wa ikhtilafu alsinatikum, a da xa xannun xa xa ken coxe ŋa, ken ŋa gelli a kayfini ɲugonu ya. An ga na halla be ga da ke xanne su ko mantelli ti ken do batten nan xawa, ken ga na ti wa be su wullini qiyaman kota no kiti, digamen ta ken kamma. Wa alwanikum, a da xa nonun xa xa, an ga na hay kene ke xulli xulli xulle ɲani, ke dumbe ŋa xoren noxondi, ke xani kare xote ɲeyi, ke xoni baki kama yamma, a binne ɲani xo wuron bita binne moxo kir. Idan a su giri kan na ŋa, ke ho binne ke yalan paso ho xulle ke ya. Noxo xulle ken basu ke ya. Alla tagande ɲani ke ŋa, waso nta yere ŋa. An ga yigonu ŋa la, i xullu ŋa na, i binne ŋa na taxu me tete ŋa. An xoni, an ga na ɲa moxo su da, watu indina ŋa nanti ke i noronten no ne i xulle ɲen. Hara ga toxo du ho indini a xoni. Hoda xoni, a ta Alla xoni wati gana gami ke ɲa sere binne, a gande ɲa sere binne ya xente moxo be gani. Ho ga taxu kote go a ŋarɲa ŋarɲa ŋa ɲina, ti ke xoni ga ɲa sere haram pare sere ŋarɲa ŋa may taxu ni tete ŋa. Bonti Alla ga dan ke ɲa moxo me ando ke ɲan xawa. Wala ga tan tete ŋa. Idan, nonu ko abe hakene ke Qurayni do hube tana, basu nta tay ke. An ga na ngera xarun xulle ɲa munda, a munda na yaxi ken peti basu ya. Wala na xarin binne ɲa munda, a munda na yaxi basu nta ke ŋa. Amma forcé min ga na daga pordi londi nin paten Qurandi, an ken tongondi ta Alla xalle ŋa wa. Alla ti ke ando o nonun xa ga soxi me da ke ɲo binne ŋa, da ke ɲo xulle ŋa. An ken tin kama ɲandin taga de, nxa ŋillu ŋu ɲana, ŋillu ŋu kuloru ŋutu. Nda kona xa da nti sangana ɲande alfannanu théâtre film turunana. Aramani digame kone, a ti ti ke, ti kayfi bane ani di. Sere be ga na gunnen cokkundo gunnen ɲi tumbi, eaux et forêts nu na laga tanda i mbello gunnen di. Tanda sokkendo i tumbi. A ti pourquoi sere be gi haten bini ga nta ke lagana. Ke be ga pordi londini ni hate ke xurande. Amma n pate ke biya wa. A ti manni ga gunnen bindana lagana, i ga nta hadamarenmen bindana lagana. Filmu tournana nda, a ti n xawa na ke ɲa raga. Pordi ke a ga nan kita moxo yogo do, o perenden na maxa kiɲaŋa de, ken ga kiɲaŋa, o duwa nar na laxara liŋaŋa. I ga nda boxo, i nta xa me raga na xadi, liŋinde a moti nte ɲeno, a te ke moti a na nduguta. Awa kamaŋa time woyi, har sampandige. Pordi rondana maxa jabaranjondi de, time woyi. Pati. A ɲexunte. An ga ta hoyinde, nukunu ɲugonu xullu, nukunu ɲugonu binno. Malenu ŋa koni, ti ko kando fanta ɲami de, ko kanu fanta. Parce que an ga ŋa la ku binnu, binnu, binnu ɲani. Nukunu ɲugonu joy, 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 joy. A da ken an ga yigu lemburu yugonu xa ŋalli kun xa illa rondini xadi. Arno ali halan curondi. Halakinte ke ŋa dingiran cuko mante ŋa arno kiskeya. Idan a da xa nono a ɲaxe maxa dunŋa a na pordi londi. Maxa dunŋa na rondi ɲa moxo su de ya. Nanti wa du clair ne wa kunnu ya bana te suru londa hatan puncen nan curo ken daga nten ni ke. Te sire ŋa nay. Te sire ko bana ronda hatan puncen nan curo. Amma na pordi ɲa rondi na du xuranda xa kuntina da mani. A, ken sal xoni. A haramunte ɲana, anta gemme ɲa moxo susu de. An ga da ŋara maxa nu kusu maxa toxa maxa de. Amma kubenu ga tini kunta katti ya kunda xa. Wona man jabinu kunŋa, a jabun na xa maxa ntinke maxa. Wona di tinta ya katti ya kunda, ti ya xalugu ga pordi beri kenta katti da. Ha? An kata da na girindi kara na ri tiyere, nxa ma kata da nan ta maxa pordi londi. An da kara muman kuma i na ri tiyere. Na buteli bane kuma yan konto ke ŋa walla hoy bane. Kara ma da habano konda kumai. An da kuma kun ŋalle ŋa hayra sino manime manime. An kati na ke ɲa, amma ke an tan ken konto. I konto awa mi dunŋe tayya. A ɲame a ga da jabun kini. Inna fi dhalika, haqiqa wa ken koni hodi, la ayatin, kayfi gabuya, lil alimina, tuwano ndangani. Tuwano a ku kayfi gabu di kuda, kona tu nanti kan pato ɲeri tagande, ŋuɲan pato ɲeri tagande, ado onenu ku xa, kannu ku xa ni tagani gabondi, ado nononu ku xa na ke xurandi na ke hunandi, kona tu nanti Alla da ke ɲa ti hikimayi, Alla da ke ɲa ni segumaxu ɲa koyoyi, Alla be ga ra ke ɲa ra wo wullini kallen palle no kiti no rondi arjanna walla ke ŋa hube do jahannaba gan xawarno kisay, na kamallundi no ŋa, nanti a segumaxu ɲugo hay kona ketu, tuwana mbana na ketu, amma ke be ga ti tuwane ga, a ɲame, an ga ho ŋalla tanna koye Qur'ana nuqu be pordin paramunte gani, ke ayan tan ken bakka, man ken ti mantana. Alla ti ke a kayfini i ga do hato ɲa kundo ni toxo ke moxo di. An ken ti an ŋalli ŋu ɲana, an na mantana konno dangani. On daga. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله. نعم. إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته، awa gella Alla kayfina, منامكم, axa ken konŋa, بالليل, ti wuronŋa, والنهار, ado keranŋa. Hadamarenme an ga la ɲaana an tanpinte kundun, xa ŋa na ken, xa ŋa na gilli tanpiyen daga. Walla an cunante an buttin xasante an ga na ken, xa ŋa na gilli sunayen daga. Walla ken ga hemme watti xote an ŋa, an ga na saxunan ken, xa ŋa na gilli watten paso. Konda ken ɲa, a wuro da kiye su ko mante. Tun ka ɲa nda ken ɲa. وابتغاؤكم, a da xa kun murunden ŋa keran noxondi, من فضله, gelli a fasanŋontaxun ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, a ya nda sahando tuwaaxun kinoyi, o ra ga fasonŋontaaxun murunu. Na soxan ŋuɲen kinoyi, na soxan moxon koyoyi, konda ɲa Allah subhanahu wa ta'ala. Est-ce que o do dabanu kusu ha kene ŋuɲen kamma, harenten na minna? Fanka gane, fanka ŋa di dinan toyi. Amma Allah ti nke hare ɲa nda ke salumante buganda ga soxono. Abadan, idan konda soxe ke tuwaaxun kinoyi. Allah. O do dabanu kusu ha debe ke noxonde, konu na business nu ŋa aéroport nun do hoyinu. Ha? Harun xa business ndingiran koy ŋa do dabanun kuttu. Idan konda ɲa na warjaxe ke mururan koyo kundu, Allah subhanahu wa ta'ala hay kene kenŋa. Ke hay nema xore ay o dangani. Yelingen pay kena gana gira ferne baki sonka ke adi, a na kampe a na ragi warjaxe muru, a na sagerni. A ga bugu moxon be, hay daga na kundu ɲe, a noxon pa kanna sagerni. Amma kunda giri suxuba ŋa ɲankina, nan moxon curondi, nan basanu londi, walla ŋa veste ɲarondini, manga moxo be ɲana, nan moxon curondi, an te usuru londi, na timalinŋa landu, nan daga ŋa arjaxen mundu. Amma yelinŋa ŋa na gira parfero no duyiwa, awa yankini ni du moxon curondi wa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, ken pay nema xore, warjaxen ŋa n xawa muruni ɲa moxo be, a da ken cu koyo ya nan cage no warjaxa. Wa ibtigha'ukum, a da xa murunden ŋa min fadli, gelle a fasanŋontaxun ŋa mana gelle a warjaxen ŋa. Inna fi dhalika, haqiqa wa ken koni hodi, la ayatin, kayfinu ya, li qawmin, soro dangani, yasma'una, soro ku benu ga muki wajunden ŋa, i ga taxasini ti wajunden ŋa. Amma sere be ga nta waju terin kana nta taxasini ti, an ken na ke tunu kan moxo, an tini ken kon ken ni wata ladan poɲenta. Ken kon dilla gan ken ke gira xatin kiɲen giri. Nan daga saxa ke nan daga homundi ladan poɲeni tanni. Amma ke be ga wajundin terin kana, ga Qur'ana ayanun terin kana, ken ɲana koni nanti kayfi xorani keya. O soro si karno kompendi do me, o ko axen kana an ke mane wina ɲaxonŋa. Konda ɲa. An ga Allah ɲaga nan nan ken kanta ken ko kitta. O soro si ka gilli kandi nan daga saxan noxondi, o kusu ka humanten jiban pakanga sagene, an ke monda mberta na pasen bugandi. Konda ɲa. Idan an ga na ke tutanni sere be ga da wajundiranunŋa, a ga Qur'ana ŋa yanun ten kana ken ɲana tunu nanti, ken ko kere warjaxe ke mure, kayfi xore ana kudi, Allah be ga ra kuɲo dangana ro baten nan xawa. Wondaga. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. شكرا أبا عمر. Iti haqatin dangi buru. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.